Oui, bonjour. Moi, je suis Klaas Droog. Je travaille pour l'établissement Moorheim Nieuwplant de Hollande. On représente l'obtenteur Suntory japonais. On travaille déjà 25 ans avec eux. Nous sommes commencé à cette époque avec l'introduction de Surfinia, le Tapien Verven, le Temari, après c'est le Sundeville, qui nous sommes assez connus. Et maintenant, nous avons gagné encore un prix avec nouveau Cracking Fire de Suntory. Au moment, nous avons continué avec 7 couleurs maintenant. On a gagné le prix avec 2 couleurs, avec le rose et le blanche. Il y a encore aussi le jaune et un rouge et un orange et un creamy yellow. Alors, on a plusieurs choix. On n'a qu'envoyé 2 variétés. Bon, on ne peut pas faire tout. C'est vraiment un nouveau support, de petites feuilles très compactes, ils sont très fortes, ça ne casse pas vite pendant le transport et ça pousse vite, ça c'est vraiment une amélioration pour la région, l'orange Begonia qui existe maintenant. Ça c'est un bon produit pour l'été, surtout l'été derrière qui était assez pourri, il tient bien la fleur, il ne pourrit pas, il garde sa couleur, il est très, très fort.